son cantidad y viene con espingarda. Viene con espingarda y cañón, son cantidad. ¡Achiyú! ¡Mataron a Fulgencio, Achiyú! ¡Venga! ¡Analoví! ¡Que tranque bien la puerta! ¡Con calma y sin alarma! Cuiden de las mujeres, protéjanlas, que ellas y los Kunumi vayan entrando al templo. Resistiremos este ataque artero, confiados en Dios. Araloví, que tranquen bien la puerta. Yue, Abisú, con los otros. La munición para el tapial del huerto. Luego cubran por atrás del cementerio. Si no podemos esperar clemencia, al menos resistiremos todo lo que se pueda. Son las hordas de llagas que nos atacan. Como un castigo se abaten sobre cada pueblo para arrasarlo e incendiarlo. ¡Yaque! ¡Yaque! ¡Cumbay! ¡Allá con Pelagio y los otros para el Totiguazú! ¡Araticú! ¡Allá al corral con tus tapes! Dios mío, ¿por qué nos has abandonado? Arráncanos del cielo, Señor, que no nos hundamos. Líbranos de los que nos aborrecen, que no nos arrastre la corriente y no nos trague el torbellino, que no se cierre el abismo sobre nosotros. Acércate, rescátanos, líbranos de nuestros enemigos, que estás viendo nuestra afrenta. A tu vista están los que nos acosan, Señor nuestro, sálvanos. Más que los pelos de la cabeza son los que nos odian sin razón y los que nos atacan injustamente. Apiádate de estos nuestros hermanos, y si es tu voluntad que perezcamos y el juicio final, sea tu juez benévolo y podamos estar a tu diestra, Señor. Amén. Zé, vou rezando por nós para que não escape. Vamos escapar na praça! Vai, que não leve nos cavalos, cara! João, Pedro, vamos pro curral das mulas, que não se espalhe com o tiroteio. Aê, eu já tô gostando da rapariga, ó. Todas pra nós, cara! Cuidado com esse bugre! Vamos pra igreja, que nesta ouro e a prata, as mulheres também! Mulheres, hein? Ô, Joaquim, não! Subam na torre! Bom, subam na torre para tumbar o Ciro! Pô, tem cuidado, pô! Pode acontecer, pode aparecer algum mosquete lá no índio, meu! A porta da igreja! Vamos derrubar com esse truque aqui, ó. Agora, vamos! Vamos que vai ter força negrada! Vai ceder! ¡Cuánta muerte, mi Dios! ¡Cuánta barbarie! Como en los viejos tiempos de los bandeirantes, atacan y arrasan nuestros pueblos. ¡Cuánto horror! Destruímos e saqueamos os povos da margem ocidental do Uruguai. Apóstolos, São José, São Carlos. Deixamos hostilizada e acabada toda a campanha adjacente dos povos, num espaço de 50 léguas, mas 80 que fizeram outras tropas. Se saquearam e se trouxe para o outro lado do rio 50 peças de prata, muitos e belos enfeites, bons sinos, 3.000 cavalos, com o mesmo número de éguas, 1
130.000 réis de prata. Essa foi parte da minha campanha. Es 1817. Iba para 50 años que se marchó el último jesuita. 50 años que fuera expulsada la orden por el rey de España. Y los pueblos, lo que queda de los empobrecidos 30 pueblos, es saqueado por los portugueses, por los paraguayos. Saqueados desde fuera y esquilmados desde entonces por la rapacidad de los encomenderos y de administradores que pretendieron reemplazar el orden de la orden para enriquecerse con el trabajo de los menguados indígenas que viven aún en las misiones. Pobres, lastimosamente pobres e incomprendidos por religiosos de otras órdenes que no entienden su dulce guaraní. A varias generaciones de haber dejado la vida errante de los montes y sin atinar a comprender si deben obediencia a la autoridad civil o religiosa, vagan ahora entre las calles de la reducción cubiertas de maleza, entre las vigas derrumbadas, frente al caído pórtico del templo, o se van, cuando pueden, a ciudades de blancos, a Corrientes, a Santa Fe, a Buenos Aires, a ciudades donde ha comenzado a resonar una palabra nueva y vacilante: independencia. Allí se instalarán para practicar sus oficios aprendidos en las reducciones. Fabricarán relojes, trabajarán el cuero, harán muebles tallados o con fragantes maderas de la selva construirán instrumentos que, en alas del sonido, los harán remontar hasta llegar de nuevo a su lejana tierra. Porque, donde quiera que estén, los que se han ido evocarán hasta el último día de sus vidas el amanecer de campanas y pájaros en los tiempos felices de sus pueblos nativos. El tiempo feliz de las reducciones ha pasado, y solo los más ancianos son capaces de desandar su memoria hasta los días prósperos, cuando en cada uno de los pueblos jesuíticos se trabajaba para el bien de todos. Esa época feliz y organizada, de días exactamente iguales, cuando en San Ignacio se fabricaban muebles y herraduras, cuando llegaban instrumentos desde Yapeyú y se fundían campanas en Loreto, cuando se enviaban herramientas para Candelaria, tabaco, cueros de las estancias, cilindros de yerba mate, que al abrirse expandían la suave fragancia de la selva. Pero rota la unidad misionera sin la administración de los jesuitas, los pueblos son cuerpos sin alma, en los que se agota la vida de cada uno separado del resto. Los viejos días de los jesuitas, que duraron 150 años, pasaron para siempre. Y esto evocan los que están ausentes, y esto extrañan los que han quedado y ven el cotidiano y silencioso saqueo del tiempo. Los techos derrumbados, los pilares quebrados, las paredes volteadas, las galerías vencidas, los pisos agrietados y el persistente crecimiento del árbol que recupera nuevamente su espacio. Y sin embargo, desde esta oscuridad de saqueo y derrumbe, irguiéndose por sobre tanto desconsuelo, un guaraní, nacido en estos pueblos, no se resigna a ver su región nativa desmembrada, su patria de ríos y montes asolada como antaño lo fuera por los bandeirantes. Se llama Andrés Guacurarí. Le dicen Andresito. Es hijo adoptivo de Artigas
y cabalga las lomas, lanzando su corazón de indio contra los portugueses y los españoles, contra las coronas unidas que lanzan su zarpazo sobre los pueblos que buscan su propia identidad. Mientras, al mismo tiempo, muy lejos, San Martín, otro misionero, carga ya en los Andes. Los dos han nacido sobre el límpido río Uruguay, el viejo río de los pájaros. Uno hijo de español, el otro indio. Han nacido muy cerca y ahora, en campos de batalla tan distantes, luchan con el corazón compartido por dar forma a una naciente patria americana. He puesto mi ejército delante de los portugueses para que cada pueblo se gobierne por sí mismo, sin ningún otro españoles que se atreva a gobernar, pues habrán sufrido mucho todos los pueblos de los grandes atrasos y miserias y de los males de los gobiernos españoles y portugueses. Pues, hermano mío, levantase el grito sagrado de la libertad. Hace 50 años que fueron expulsados los jesuitas, y el último intento de Andresito por mantener la emancipación de las misiones es aplastado al fin. Y entonces sí, definitivamente, sobre la vasta región se echa a morir una larga noche de silencio y esperanzas perdidas para siempre. Demasiado arruinado nuestro pueblo está. Este pueblo y lo otro también. Ya nadie siembra, ya nadie trabaja, ya no hay animales en el campo. La gente habían muchos se murieron antes, cuando están los padres, de todo habían carne, maíz, y nada le faltaban. Y el pueblo era limpio. Ahora no dan para vivir acá, y algunos se han ido al monte a cazar y a pescar como antes, y los que tenían algún oficio se han ido hacia la ciudad. Por eso yo me pregunto si nos podrán volver los padres. Pregunto por mí y por todos, ¿por qué si ellos vuelven, sabe gobernar y todos serán como antes y darán gusto de vivir en los pueblos? Yo pregunto, ¿por qué no vuelven los padres? ¿Por qué ellos se fueron? ¿Por qué nos puede volver? Lentamente, los pájaros se irán acostumbrando a anidar en el silencio de las piedras, en las grietas de las viejas paredes, y todo, poco a poco, irá impregnándose de olvido. Lentamente, con el silencioso crecer de las hojas, la selva primigenia se irá cerrando sobre el sueño de los pueblos dormidos. Pero yo recuerdo, porque la suerte de mi semilla fue germinar en medio de estos patios, y pude recoger el último eco de las voces guaraníes que habitaran el aire de este pueblo.
Puedo recordar desde el principio de los tiempos, cuando todo era una selva inabarcable, poblada de acechanzas, de pasos sigilosos y dioses ocultos en la sombra perpetua. Un océano verde y palpitante, con resplandores de ojos, de colmillos y de pájaros multicolores. Por ella bajaron los soldados de la Compañía de Jesús desde el Guairá, huyendo de los bandeirantes, río abajo sorteando las cascadas, girando entre remolinos, zozobrando entre la espuma de las correderas hasta llegar, al fin, a estos montes protegidos por los grandes ríos para refundar los pueblos con sus mismos nombres. San Ignacio, Santa Ana, Loreto, Candelaria, San Cosme y Damián y muchos otros a ambos lados del Paraná y el Uruguay. 30 pueblos. 30 claros en la selva como ojos abiertos en lo verde para mirar a Dios y ser contemplados desde las alturas. Al comienzo, pueblos de estaca y palmas bajo lluvias torrenciales. Precarias poblaciones bajo la noche inmensa de los trópicos, pero asentadas para echar raíces cada vez más firmes, más incrustadas en la piedra, tan seguras de sí que con el tiempo se fueron convirtiendo en piedra, transmutando su afán de eternidad en bloques de asperón, tallados uno a uno. Cientos de guaraníes y unos pocos jesuitas para golpear la roca, para acarrearla desde las canteras, para amoldar cada encastre de piedra, para alzar muros eternos a golpe de cincel en este espacio donde nada dura sino la misma selva renovada que todo lo cubre y lo transforma. Trabajaron aquí la arquitectura barroca de los templos, tallando las volutas, entrelazando las guirnaldas, el rostro de los ángeles, irguiendo las columnas, los zócalos, los capiteles, las balaustradas, el emblema de la compañía. Eligieron este mismo lugar sobre el que abro mis ramas, y en él dibujaron la idea de su organización que todo preveía: el templo, el cabildo, las viviendas de indígenas, el colegio, los talleres, el cementerio y esta gran plaza que era el centro de tanta actividad. Hermano, ya quiere aclarar el día. Pebuqueres, hermano, cuere. El Dios guarde y ayude a nosotros. Venga, hermano. Pebuque. Así despertar a los hijos y a la hija, hermano. Venga a alabar a Dios, a escuchar la Santa Misa. No sea perezoso, no duerma fuerte, hermano. No tenga allí, no sea flojo. Mire que ya está tocando el tamborcito. Vamos, hermano. Levante, hermano, vamos. Ya. El día de las reducciones comenzaba así, antes de amanecer,
y era el primer anuncio de una jornada de apretada labor. 4 o 5 mil indígenas en cada población y 1 o 2 padres, rara vez 3, para dirigir tanta tarea. ¿Qué hora será? Todavía está oscuro, pero ya oigo la voz de Timoteo Aricayú que camina despertando a la población. El reloj que traje de Europa hace mucho que se ha detenido y nuestro tiempo lo marca ahora el sol. Ah, su curso en el cielo nos parece corto para tanta labor. Un cura de almas debe serlo todo aquí. Cocinero, acopiador, panadero, médico, enfermero, ladrillero, cerrajero, herrero, pintor y director del coro. ¡Oh, Dios! ¡Cuánto en orden y oficios es necesario para el bien de una república ordenada! Qué bello es el amanecer en esta tierra. Qué suaves los sonidos de los pájaros e insectos en el monte que está por despertar. Oh, qué fragante el aire cargado con el perfume de las enredaderas. Veo ahora el andar como de tigre del viejo sacristán, que va a tirar de la soga de la campana y que acabará de despertar a todos los habitantes de la reducción. Disfruto tanto de esta primera caminata hacia la iglesia que mantenemos abierta día y noche. Ahora están despertando en cada casa. Pronto saldrán de sus hamacas o de sus cueros de venado tendidos en tierra en los que se envolvieron para protegerse del frío de la noche. Luego, a modo de peine, pasarán sus dedos por sus cabellos de un azul oscuro y beberán un sorbo de agua de su jarrón hecho con cascarones de zapallo. Encenderán sus fuegos dentro de las habitaciones y tomarán su mate, sin el cual no podrían vivir. Desde aquí escucho la gran familia de la reducción. Oigo su grato zumbido, desperezándose. Ahora pasaré a la sacristía y no podré impedir que los muchachos me besen las manos mientras aplastan contra ellas sus narices húmedas de mocos. De este rumor de vida me viene la fuerza para el alegre servicio de mis pobres indios. Ahora vendrán a misa, cambiados diariamente en grupos según las cuadras del pueblo, porque todos juntos no cabrían en la iglesia. Solo los domingos se abren los portales de par en par. Así la palabra de Dios puede llegar a todos los reunidos en la plaza que no han podido entrar. Ya los oigo venir. Sí, los oigo. Y me invade un murmullo y su delicioso silabeo. Oh,
¡Qué dicha cuando podamos conocer mejor su lengua y entonces traducir los cánticos latinos al dulce guaraní! Un nuevo día ha comenzado. Un nuevo y resplandeciente día de trabajo. Todavía resuenan los ecos de esa música elevada al cielo, el coro de tantas voluntades, aunadas para un fin común. Todavía vibra en nuestro corazón de piedra el eco de los pasos descalzos y extrañamos el peso de los tejados que permitía transitar por el pueblo al abrigo del sol y de las lluvias. Y desde este espacio de la plaza nos llegan las voces de las grandes fiestas de las reducciones, el despliegue de tantas ceremonias. El señor gobernador, los caciques y acompañantes vienen entrando en la plaza. En lo alto de largas tacuaras flamean las banderolas de colores. Ya llega la comitiva de jinetes en caballos piafantes de largas crines adornadas. Van en doble fila y hacen un amplio círculo en la plaza. El gobernador y su séquito van a la cabeza. Allá, frente al pórtico, lo aguardan los padres, las autoridades indígenas del pueblo, el corregidor, el alguacil mayor, regidores, alféreces, escribanos. Ahí viene el gobernador. Gobernador, viene, mirá, viene a caballo. Mientras, recostadas contra nosotras, paseándose por las galerías, la multitud mira el cortejo con ojos de asombro. Algunos se apiñan temerosos, otros recorren el pueblo engalanado, reconociéndolo como si fueran forasteros. Los que tomarán parte en las representaciones se pavonean con sus curiosas vestimentas. Reluce la seda, la mostacilla, el tafetán. Pasan grupos vestidos a la moda turquesca, niños con trajes de incas, soldados sarracenos armados de alfanjes, lanzas y saetas.
En medio de la plaza hay una escaramuza entre ángeles y diablos. Formados en escuadrón los grupos, arremetiéndose al compás de clarines y timbales, hasta que el último ángel lleva al último demonio a estocadas hacia la misma boca del infierno. Triunfa siempre el bien. Retrocede el demonio y la dulce paz de la justicia divina señorea sobre las reducciones. Extrañamos tanta ceremonia, tanto color y movimiento, tanta alegría de días felices, sobre los que a veces también se abatía la tragedia. Ay, yo quiero confesar, quiero morir como cristiano, Padre mío. Tráeme. Quiero tomar agua. Capaz que muere, Padre. Capaz que muere. Quiero morir como una buena gente, Padre mío. Muchas veces nuestros pueblos quedan devastados por las epidemias. Atacan sin piedad a los pobres indios, el sarampión, la viruela, tanta enfermedad de blancos que ellos no resisten. Nuestro día es un largo ir y venir con el consuelo, con los pocos medios para combatir tanta desgracia. Dar allí una pócima de hierbas, allá un ungüento, una palabra de fortalecimiento y siempre la oración como un bálsamo para tanto dolor. El cementerio se puebla de lápidas de piedra en las que quedan grabadas en guaraní los nombres queridos y una invocación al Señor para que los acoja en su gloria infinita. Con el tiempo todo volvía a la normalidad y de nuevo triunfaba la vida. De nuevo era el orden y el trabajo, los días exactamente iguales, con la calma cotidiana a veces quebrada si por alguna circunstancia se aplicaba a algún indio el castigo habitual de los azotes. Extrañamos el trabajo de todos los días, la salida hacia los yerbales, el cultivo en el Tupambaé, la propiedad de Dios, en el Tabambaé, la propiedad del pueblo, en el Amambaé, la propiedad del hombre. La llegada de las reses para el consumo diario, las vacas traídas desde las estancias para ser faenadas, el trabajo de cada familia plantando la mandioca, el zapallo, un poco de maíz, lo necesario para la subsistencia. El día se poblaba de voces y vibraba al ritmo de tanta actividad. Javier Guaraticú, ve ya con los niños al sembrado. Lleven la imagen de San Isidro Labrador y pónganla en un sitio desde donde el santo los vea trabajar a todos. Aquí los aprendices, síganme. Vamos al taller a terminar las imágenes de San Ignacio y de Santiago Apóstol. ¡Vamos, vamos! ¡A la doctrina ustedes! Mañana podrán ir a pescar. Ahora a repasar las oraciones y contar. Tú, corregidor! Francisco Guarillú, convoca una reunión en el Cabildo. ¿Cuántos cueros llegaron hoy desde la estancia?
¡Pronto! ¡Los herreros a la fragua! ¡A terminar de forjar las azadas! ¡A avivar el fuego para fundir el vidrio! ¡Ea! ¡Taparí! ¡Quiero ver ese reparto de la carne! Solo una familia por vez tomará su parte. ¡Y que no coman todo, por Dios! ¡Acostúmbrense a guardar para mañana! Curuzuyá, recorre la población y dime cuántos enfermos hay. Iripó, vamos con la leña para la panadería. Las niñas, lejos de los varones, espantarán los loros y recogerán hoy capullos de algodón. Revisa las cerraduras del colegio, Cumbay. ¿Qué novedades tenemos de Loreto? Jamás cesa el trabajo. Aún a altas horas, cuando caigo agotado, la noche suele traer sus imprevistos. Pero por hoy ha concluido la jornada. Me tiendo en la hamaca y cierro los ojos. Junto mis manos en una oración mientras las sombras cubren el vasto pueblo. Ay, estoy moribundo de fatiga, pero tan feliz. ¿Quién es? Padre mío, soy yo, Curuzuyá. Vengo a avisarle que el teniente Zaparí está por morir y quiere que vaya la familia a darle la bendición. Oh, Dios mío. Los 15 años en las mujeres y los 17 en los varones se considera la edad ideal para el casamiento. De modo que, una vez arregladas las parejas, con el consentimiento de los padres, hacemos los casamientos colectivos. Una sola celebración para muchas uniones cristianas. Hasta 90 parejas hemos llegado a casar simultáneamente. ¡Qué gloria ver estas almas simples uniéndose en el sacramento! Las jóvenes parejas acercándose al pórtico. Ellos vestidos de calzón y camisa, cuanto más con un poncho listado en los inviernos, y ellas con su blanco tipoy, que es la única vestimenta usada en las misiones. Abrumados de timidez, gachas las cabezas, se van acercando las parejas. No se dirigen una sola palabra, pero muestran al sonreír sus blancos dientes. Deambulan turbados frente al pórtico hasta que a cada uno le llega el momento de recibir la bendición sacramental. La plaza es también el centro de nuestra intensa actividad musical. En ella hacen los niños sus ensayos con instrumentos fabricados en la reducción o cambiados por herramientas Ayapeyú, que se ha especializado en la construcción de instrumentos. Arpas, violines, chirimías, flautas, hasta un órgano que nada tiene que envidiar a los de Europa.
Ellos disfrutan con el aprendizaje y entonan en su lengua canciones al niño Jesús, de las que hemos compuesto muchas, para que cuando grandes, en sus casas o en los caminos, tengan para cantar cosas santas, huyendo así de las profanas. Toda la vida de las reducciones está acompañada de música, de danzas, oraciones. Y no hay pueblo donde no se escuchen las voces de estos guaraníes que la tienen tan dulce quizás por beber desde pequeños las aguas tan buenas de estos grandes ríos. Sobre el espacio abierto de las plazas, en todos los pueblos, suben al cielo estas melodías que honran al Señor. Pues que la vida de ellos parece muy divertida. ¿Qué me dice usted? Solos, allí en la selva y sin control alguno. No es posible, no. Nada bueno saldrá de aquello. Y aunque pueda resultar extraño, Majestad, toda la enseñanza impartida en las misiones se hace en lengua del país, en guaraní. Y en ella imprimen también los textos sagrados. Dispersos como se encuentran en los lugares más remotos del globo, tal vez abriguen la intención de construir alguna monarquía universal al margen del trono de España. Porque no se habla de otra cosa que de las grandes estancias que posee, de su intenso comercio y del dificultoso control que pueden hacer las autoridades de la corona en los pueblos jesuíticos. Pero creeréis que han llegado a la osadía de afirmar que el poder de Dios deviene no al rey, sino a los pueblos, para que estos lo deleguen luego en un monarca. Pues de ser así, no es extraño que los pueblos que han llegado a enfrentarse a las coronas de España y Portugal pretendan crear algún modo de organización independiente. Aquí ya viene la lluvia, mira que la lluvia, mira, se viene. Mira que viene y está por llegar la tormenta. Ya estamos con la tormenta encima. Acaben con el ensayo y a guardar los instrumentos. Luego cada uno a sus casas, a orar para que el granizo no arruine nuestras sementeras. ¡Vamos, vamos, hijos! La tormenta se desplomó finalmente sobre las reducciones. Y era el año del Señor de 1768. Pero no abatió solamente los pueblos guaraníes. Abarcó buena parte del mundo y llegó hasta el más lejano rincón donde pudieran existir jesuitas. Había salido de España un año antes y traía, a través del océano, la voz del rey Carlos III doblada en pergaminos. Habiéndome conformado con el parecer de los de mi Consejo Real y de lo que me han expuesto personas del más elevado carácter, estimulado de gravísimas causas y usando de la suprema autoridad que el Todopoderoso ha depositado en mis manos para la protección de mis vasallos y respeto de mi corona, he venido en mandar se extrañen de todos mis dominios de España e Indias, islas Filipinas y demás adyacentes, a los religiosos de la Compañía de Jesús,
y que se ocupen todas las temporalidades de la compañía en mis dominios sin retardo ni tergiversación alguna, so pena de caer el que fuere omiso en mi real indignación. Se fueron al fin sin que se necesitara el uso de la fuerza para echarlos. Deportados a Buenos Aires y luego a Europa, abandonaron para siempre los pueblos que fueran su vida y su obra. Desde ese momento se quebró la unión entre las reducciones. Mal administrados, más tarde saqueados e incendiados, para los indígenas el retorno de los padres jesuitas fue una esperanza cada vez más lejana. Qué lejos estoy. Qué inmenso e imposible mar me separa de aquella encantada región en la que pasara los años más felices. Oh, cómo viven en mí aquellos sonidos y voces del amanecer. Las voces de quienes eran cada vez menos los nacidos y más los muertos. Las voces de quienes hasta después de las luchas postreras de Andresito insistieron en vivir en sus queridos y arruinados pueblos, aferrados al modo de vida que llevaran durante tantos años. Algunos intentaron por su cuenta nuevas fundaciones en lugares lejanos y se internaron en las selvas o campos para vivir como solo sabían hacerlo en las reducciones, mientras en soledad y lentamente caían los viejos edificios y se impregnaba el ámbito con la melancolía de los tiempos idos. Y entonces sí, definitivamente, sobre el recuerdo de padres y abuelos, saturándolo todo con sus lluvias, tapizando las piedras con musgo, la selva comenzó a renacer, suave y silenciosa, segura de su persistencia, sobre los muros de las fundaciones, sobre el eco de voces, sobre tanto esfuerzo, muda y tenaz, abrazándolo todo, cubriéndolo todo, pero dejando un claro siempre, respetuosa de ese espacio de luz, de ese resplandor en medio de las hojas. Como un brillo eterno donde pudiera perpetuarse la memoria de los pueblos jesuíticos, este espacio que hoy vemos, donde tanto se sufriera y amara, y en el que se dejara para siempre sembrada la semilla de nuevos territorios y de una provincia bellísima que llevará por siempre el nombre de Misiones.